Good Friday nikho loupi tah mai eimusah pau, i Pau Pathen thangvahna kahin pen. Houbung mithengte ho jouse nabonchauvin Good Friday chibai kahin bol e. Tuni vang chu mi tam mong mong uvin Christmas nikho nipi ni mong mong abang jengin. Kei jong kahung confuse deh deh jengin. Jan lhan jong mi tam uvin tu jingkah jong. Kangaito ji le Saturday jan a hi se thum soh a se khat jong ikikhop lou ahin. Se ni ho chu hoilam gei jiu hidem ti ho bang kalunggel a umin, ipi jongle Pathen kathangvah lheh jengin. Pathen ni masa Palm Sunday chu mundang a program kana nei in ahinla Evangelist Thenmang umna jong hi kache nom jeh chun program cancel hel chun kaga chen ahile. Mi ana lhom lheh jeng uvin. Pasal lam deh deh chu numei lam chu aji aum jep uvin. Pasal lam deh deh chu mi nga ham akikhom uvin pate. Ale kahung kikhop la kahung sah leu. Mi ni chun phone call amu phat uva hi potdoh kit ta. Chavang chu kalungkham thou ta chu mi nga u chu lhom e kiti nalai. Mi ni hung jamdoh kit nalai. Nute ho lah a khat chu nao aboipi pi le kikhop lai lah a chu pot kit ta. Khanglai ho chu mi 10 lah dung ahi diuvem, nungah gollhang ho chu um uvin. Hiche chung chun, ipi ham mi alhom behseh jeh chun ka nervous thim in. Tuni hin mi tam behseh jeh u hin ki nervous dam kati kit in, ipi jongle. Thenmang natohna jong hi hatah a itaopi diu hin um kasan. Mi alhom alhom kitoh lou nalai ahiuvin lungdon um dan chu. Kisunto lele nalai u, kikal lele na khat in khat asei le, thu khat asei le, khat in ana nel peh ti ho tabang hi nalai hin. Hiche tabang lah a tong ahin, langkhat a kagel le. Ipi ham ama dinga experience phatah jong hung um inte ti katahsan in. Kei jong hin thei chan a kithopi ding ti hi kalunggel ahin. Easter Sunday jong hi program dang chu kanei nan ahinla. Tulai hi suhtoh jep angai jeh chun che kit ding ham ti jong chu kalunggel ahin. Ahile itobang program mabana hi kanei ding ham ti chu kasei thei pon. Pathen henga itaopi diuva kaga sei hintin. Good Friday iti tengle hoitah a gel ho ding ahin, sapten asei dan u hile mixed feeling kihi ahi. Jesu Christa thohna lampang ivet tengle hiche hi lainat umtah khat ahi. Tujong chun vahchoi la isauvin, Christa thohna le athohgimna ho tamtah la ho a konin jong isadoh uvin. Hoitah a gel ho dinga chun, Christa dinmun kichan a gel ho dinga chun, lainat umtah kapipi thei um ahi. Christa thohna lampang ivet tengle lungkham lungdon um ahiloule lhisopi thei khop a, hinkho man thei dan in aumin. Ahinla langkhat lama Christa thohna jeh a Pathen chate ihamphatna lampang u igel tengle kipah a lamlam jeng thei kit ahi. Hijeh chun Good Friday kiti loikhat in mandan chom chom in amang uvin, adeh a kana sei jitan Arunachal lah jong khun Good Friday ni le hin, hanky akichoi uva, tua rumal ho hi akichoi uva, nupi ho chun taimitlhi atheh uva kap u ahi. Hiche jong chu mandan chi khat ahi. Ajeh chu Christa thohna hi hoitah a igel a ahile, lallukhuh khuhpa chu linglukhuh khuhpi a um a, na. Loupi tah laltouna toupa chu sagoh keu a koi a um a. Loupi tah a tenggol mangcha vaihompa chu peng tenggolpi a um a. Lalpon loupi tah khuhpa chu pon sanduk khuhpi a um a. Ngaito leu chun, sepai ho jeng in jong angei phe beh uva, chil aset khum uva, totna anei u, kichepna anei u. Ngaito leu chun, hiche tobang chan gei thoh dinga vang hi chu Christa hi, hiche tobang chan gei athoh jeng vang hi lainat um mong mong hi Christa thohna lam. Hijeh a chu nute hon akapi jiuva, tahi a mitlhi atheh atheh jiuva hita chu Good Friday aman u ahi. Ahinla joh a isei bang uva chu, eiho Christa jal a hamphatna ichan nau lampang pa chu ivet teng le, katah sanga lamlam jeng thei kit ahi. Hijeh a chu tuni nikho hi, alam ho jong kipana jal a lam ahin, ahilouleh akap i um tauva jongle Christa thohna, thohnat jeh a kap ahi ti a ilah uva, ipi chu jongle Good Friday mandan hi sohkei ahi ti pa chu thumasa iga seiu intin. Christa khetbeh a umna mun hi Golgotha tin jong het in aumin, Lugu mun jong akitin, chuteng le Calvary lhang tin jong het in aumin ahi. Golgotha iti teng le hiche chu Aramaic pao ahin, hiche chu Lugu mun kitina ahi. Latin thucheng a kona hi Calvary kiti Latin thucheng a kona kila ahin, Calva kiti hi Latin thucheng a kona hi Calvary kiti hung kiladoh ahi. Hiche jong chu alhangpi in Lugu mun tin ana umin ahi, kisei in ahi. Hiche Calvary lhang iti ding ham, Lugu mun iti ding ham, ahilouleh Golgotha iti ding ham hi, Jerusalem a kona hi kilometer 1.4 kilometer a gamla ahi, akitin ahi, Jerusalem khopi a kona hi. Akhopi pam jep tina tobang ahi. Hiche lhang hi gimnei tah ahi, akitin ahi. Lhang gimnei tah ahina chu Juda ten punishment ana peh nau, capital punishment ana peh nau mun ti ding khat chu hung hi soh ahi jeh a chu gimnei tah a ana gel u ahi. Hijeh chun numei nao oi lai hon jong hetlou kah lah chu Calvary lhang lam, Golgotha lam chu aga ngat khah uva ahile, gangchel a kihei mang kit jeng uve. Mihon alhang lam chu vet jong avet nom lou khom uva, kidah um iti ding ham, dei um lou iti ding ham, kichat um iti ding ham khat lhang chu ana hi ahi. Ahinla, lasempa chun itobanga asei em? O lhang hoi Calvary, mihon musit jongleu, kei dinga lhang hoi pen nahi. Ahinla hiche tobanga mihon akichat u iti ding ham, akidah u iti ding ham, adeilou vet, ga vet jeng dinga jong adeilou lhang ana hi jongle, Jesu Christan mihem ho huhdohna dinga ana thina lhang ahung hi tah phat na chun, eiho jouse lhatdamna chang ho jouse dinga chu, leiset a lhang ijat um hen, leiset a mol ijat um jongle, Calvary lhang sanga hoijo mol umlou ahi. Hiche chu Christa jal ahi na. Hijeh a chu tuni nikho hi Calvary lhang muna chu nang le kei a dinga Christan lhatna na ana toh tah jeh a chu nang le kei a dinga lhang ngaina um, lhang ngai um, lhang dei um, ahilouleh isochat nau lhang hung hi jeh ahi. Hiche hi kipa um mama thil khat ahi. Dei umlou tah khat chu, dei um tah, ngaina um tah khat lhang hung soh ahi ti pa chu Calvary lhang thudol a iga sei diu hintin. Tu jingkah phat na hin, Good Friday a hi iga, jingkah le nilhah a iga sei diuva kadei hi Seven Saying on the Cross, thu sagi, Jesu Christan cross a khetbeh a um a, thu sagi ana sei ho hi, jingkah hin thum tobang sei utin, nilhah teng le li sei leu hen ti hi kanom in, hiche chu ina sei khom diu hintin, Luke bung 23, chang 34na. Luke bung 23, chang 34na le 43na isim diu ahi. Chuteng le Johan bung 19, chang 26na jong sim u hite. Luke bung 23, chang 34na. Chuin Jesun, Pa, amaho hi ngaidam in, ijeh inem itile amahon abol u hi ahepouve, ati. Chang 43na. Luke bung 23 mama, chang 43na. Tahbeh a kaseipeh nahi, tunia gamloupia keima toh i umkhom ding ahi, ati. John bung 19na, chang 26na. John bung 19 na, chang 26 na. Jesun anu le aman angailut seijui chu akoma adin amu phat chun anu jah a, "Numei ven, nachapa chu," ati. Chang 27 na. Chuin aseijui jah a chun, "Ven, nanu chu," ati. Hiche pettah a pat chun seijui chun anu chu ama in a apui tai. Pathen in athutheng isim u, ibon uva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Taona ga nei ute. Ka Pau Pathen, ka thumna ho, ka taona ho neisanpeh jal uvin, tu jingkah nikho loupi tah mai, Jesu Christa mihem ho chonset lhatdohna dinga ahung thohgimna, ahung thina, cross a khetbeh a um nikho, Good Friday kitia kiminvo chu mang thei dinga ka um jing got hilouva, namite mi hijat hin nangma houbuh theng kahin bel uva, lhatdoh le lhatdam a ka umna jal u le, chamlhatsah a ka um tah jal uva, nangma thangvah thei a, phat hoi phat pha neipeh uva, ka thei dan dan uva nangma kahin thangvah khom thei tah jal uvin ka kipah uvin, na koma kipa thu seiyin na min theng kahin thangvah u ahi. Pakai, na thutheng kahin sim uvin, thei dan dan a ka sei ding u ahi. Hiche jong hi Pakai nangin lhagao vin nei umpi uvin lang, ahina bang tah na thu hi ka seidoh jou lou tah jongleu keiho dinga phachom ipi ham khat beh ka seidoh theina ding uvin, lhagao vin na thuhing hi ka kom uva hin phongdoh in tin, Pakai Jesu mina nahenga kahung tao u ahi. Amen. Loikhat chun Jesu Christa cross a khetbeh a um hi Thursday ni a khetbeh a um hitante tia gingcha loi jong um u ahi. Amahon nikho ga sim dan uva chun Friday ni a hi khetbeh a um le nikho thum alhing poi tia ngaidan nei ho loi sei ahi. Ahinla, nikho kisim dan le phat kisim dan, tulai khanga isim dan u toh, malai a mihon ana sim dan, Rome te phat lai a phat kisim dan pa hi kibang lou ahi. Jesu Christa matsa ana um hi Bible a kicheh tah a imu chu Thursday jan a matsa um ahi. Pakai anjon Jerusalem khopi indan chunga chu Pakai anjon ana neh uva. Hiche jouva chu Gethsemane hon a matsa um ahi. Ahile hiche jan mama a chu jan khovah kei a chu Jesu Christa chungthu thempu Anna te holoi, Herod te holoi, adang dang chunga, court na chu local court ti taute, tulai pao a sei dinga chun, Jews te vaihomna, kivaihomna, thempu teu court na chu dinsa um a khovah kei a chungthu hi tan a um ahi. Ahile Pilat in Jesu Christa cross a khetbeh dinga apehdoh tah phat na chun, Jesu Christa cross a kikhetbeh phat hi 3 hours, Bible a chun 3 hours akitin, hiche chu eiho dinga pung 9 kiti lah vel hung hi dinga ginchat ahi. Pung 9 lah vel ahile, pung 9 lah vel a chu cross a khetbeh a um ta ahile, athi phat hi 9 hours kiti kit ahi. Akhuti ahile pung 9, 3 hours a chu khetbeh a um a, 9 hours a thi tina ahi. Hiche umjeh chu pung 9 a khetbeh a um le 9 hours chu eiho dinga pung 3 tina ahi, nilhah lam pung 3 hi kit ahi. Akhuti le pung 9 a khetbeh a um chu pung 3 a thi ahile pung kah 6 tobang chu cross a hinga ahi, tina ahi. Cross chunga chu mo thi jeng lou ahi. Mi loi khat chun asei uva le cross a kikhenbeh ho hi, kah khat kah ni ho hi dam jou ahi akiti. Ahahsa pen tah asei u chu cross a khetbeh a um teng chule thisan tamtah pot ahi jeh a chu hatah a dangchah athoh lel uva. Hiche dangchah jeh a gilkel pai jong thu chom ahin, hiche tuidu dangchah jeh a hi mi tamtah thi lo ahiuve. Cross a kikhetbeh jeh a chu mihem mo thi lou ahi, atiuvin ahi. Ipi jongle Jesu Christa kikhetbehna thudol a chu Kidang tah khat chu ipi ham iti ahile, kidang tah khat chu miho chu phat tamtah tah, pungkah tamtah tah dam ta jongleu, Jesu Christa vang chu asei ding dol, abol ding dol ho ijakai chu achai kei phat na chu Jesu Christa chu aphat cha thi jing ahi. Hiche jing jing jong chu midang ho toh akibah louna, kichen tah mu dinga um a chu ahi. Chule cross a khetbeh a um kiti hi Rome te ahiloule Carthaginian kiti ho culture ahi akiti. Juda te chu Bible a jong ivet nauva ahile ihet diu chu ipi ham itile, amaho dinga capital punishment kiti chu sunga seli hi ahi. Hijeh chun Stephen loi ho jong sunga ana seli u, mi tamtah sunga ana seli u ahi. Sunga kiseli dan u gimnei tah ahi. Kongchan hi leikhu alai uva, akhup dinsah uva, akongchan chu lei a avui uva, anung khut, akhut lama hi, anung lama hi akhut akanpeh uva, sunga tah chu aseli u ahi. Hiche chu Juda te dan a capital punishment chu ahi. Ahinla, Jesu Christa vang chu Juda te dan a capital punishment ahi, pi hiding hile kilom. Hijongle Rome te chondan chu ala uva, cross a khetbeh a um ahi. Ahile hiche cross a khetbeh a um sunga hin thu sagi asei ho chu ipi ipi ham ti pa hi ina vetkhom diu ahi toh lhonin, tu jingkah phat in thum, sagi lah a thum chu ina seikhom diu ahi. Amasapen a chun, Luke bung 23, chang 34 na hi, thupi sagi ahiloule thu sagi asei ho lah a, asei masapen chu ahi. Hiche chu ipi ham itile, Pa, amaho hi ngaidam in, ijeh inem itile amahon abol u hi ahet lou u abol u ahi. Cross a khenbeh tu ho dinga ngaidam athumna. Hichun ngaidan tamtah aumin, loikhat chun cross a khenbeh ho, ahiloule chilset khum ho, ahiloule a eng enga bol ho, totnopna bol ho, hicheho hi Pathen henga ngaidam athumpi ahi, atiuvin. Hijong hidingin tahsan aumin ahi. Ajeh chu, Pa, amaho hi ngaidam in, abol chu ahet lou ahi, ati thei le chu, abol ho, a engbolna ho, avohna ho chu ahet lou jeh uva avoh u ahi tina ngaidam athumpi hile kilom tah ahi. Ahinla hiche hin, Jesu Christa hin Mose dan chu asuhbukimna iti ding ham, fulfillment abolna khat chu ahi. Mose dan chun ipi asei em? Mose dan chun tit for tat hi chu. Min na ngei pheh beh le langkhat nangin na behpeh ding. Ahiloule min na voh ahile nang jong na voh thuh ding. Mit khel a mit, ha khel a ha kiti chu. Hiche chu Mose thupi ahi. Mose dan ahi. Ahinla Jesu Christa in vang, hiche Mose dan chu fulfill ahin bol a, ama chun ipi ahin sei ta em itile, na melmateu ngailu uvin ti ta chu. Mathi sut bung 5 na chang 42 na khu ve leu chun, na melmateu ngailu uvin, na bolsete ho va dingin taopi uvin. Mose dan chu toh sun le jan tobang hung suh ahi ta. Mose dan a chu mihon eivoh ahile voh thuh ding ahi, min eitha le tha thuh ding ahi. Jesu Christa dan a vang chu mi imelmate ho, eibolse ho dinga chu itao ding u ahi. Imelmate ho chu ingailut ding u ahi. Hiche chu Jesu Christa dan hung hi chu. Hiche lai cross chunga khetbeh a um a jong hi Jesu Christa chun athua asei tho maimai hitalou. Ama vang cross a khenbeh tu ho dinga chu ngaidam athum a, angailutna Pathen, angailutna chu avetsah a, Pathen henga ngaidam athumpi ahi. Juda te vang chun achan ding u hi akihet lou u chu hitei dia. Athisan phuba hi kei le kachateu, kason kapah ho chunga lhung hen atiuvin ahi. Loikhat in asei uva ahile, Second World War laiya Hitler in Juda te 6 million lam, million 6 lam ana tha chimitna, ana tha gamna chu Jesu Christa chunga Akitepnau hi guilhung ahinte ati hel un ahi. Veleu chan agimnei dan dan khu Hitler jong khun ipi jeh a Juda te khu akhuti vet da jeng ham ti khu gel kham tah vang pha ahi. Hiche vang chu Jesu cross a akitep jeh uva khuti ahi ti vang chu kati nom pon ahinla, mihon aginchat pau jong hi hithei thil ahi vang chu ti thei dinga um ahi chu. Hitler khun Juda te amuda mong mong chu tha chimit jeng ding agot ahi. Ahinla vangphatpi a chu tha chimit jou lou ahi. Juda te vang chun Jesu Christa thisan phuba chu kei le kachate chunga lhung hen ana ti hel u ahi. Ana vetda dan u chu. Ahinla Jesu Christa chun hiche tobang khoma vetda ho, hiche tobang khoma engbol ho jong chu angailut nalai ahi, ataopeh nalai ahi. Hiche chu Jesu Christa cross ahi na. Tu jingkah phat a Jesu Christan cross chunga hi ichonset lhatna na atoh jeng hilouvin, chonset ngaidamna, khat le khat kingaidamna, melma ho ngailutna, hiche thupha hi aphondoh ahi cross chunga hi. Ahile tuni nikho hi, hiche thu kiphong hi nang le kei in itobang a ijah hinam? 2010 a chun ECCI in Gospel Centenary amang gon, man ding ti pa chu toh gon in ahung kinei in. Kei jong hiche lai chun mission promoter dan a eiman u ahi. Lamkai ho chun nang naga che ding houbung jouse ahi, Churachandpur sunga houbung jouse naga tep ding, Centenary thakhat a iman khom diu ahi atiu. Kei jong kache, lhani ham khat lutna hi houbung jouse kavil chai kei. Ban neicha kache. Houbung ho koma kaga sei chu ahipoi. Centenary kum 100 ilhing tauvin, atum tum a iman sang uvin, thakhat in mang khom ute ti chu kaga sei phong chu. Ahinla houbung khat, amin vang gasei da jeng inge kati. Houbung khat kaga chena te chu, tuni chan geiya kasuhmil theilou um chu. Amaho koma jong chu Centenary man khom diu hite kaga sei le ama chun, nangho Coleman Group, keiho Watkin Robert Group ana ti. Watkin Robert toh Coleman thu hi thungei jong ahi be lou jeh chun ihet lou maithei u ahi. Coleman hi Watkin Robert missionary ahi lai chu Coleman kiti pa hi tua ibulpi lam uva khu General Secretary ana hi. Watkin Robert hi aphatna chu ipi ham itile kipana thupha mun tin gam tin a seiphong a committed mama chu. Ahivang amapa hi official a natoh dan hi behseh lou mi jong hi maithei di dan chu. Neokhat administration chungchang le ipi ham jeh a chu kihetthem louna hung um ta hiche phat na chu Coleman chun Watkin Robert ahin haisah le Watkin Robert chu Burma gam a missionary a che kit ahi, superintendent na agatoh ahi. Burma a tu chan gei hin Tamu lam chan gei a khu um ahin. Hiche a kona chu ICI kiti ho adang dang ho hung pengdoh ahi. Ahile hiche pastor pa chun asei chu 1910, 1930 lah vel a thilsoh pa chu ana sei nalai chu. Ken kasei chu, lamkai pu, kum 100 lhing tah a jong hiche pa chu tuni chan gei a ngaidamna inei theilou a, ngaithemna inei theilou leu, i Christian hinau hi ikivet phat u ngai e kahung tipeh. Nop jong asah ngainom um tah vang chu ikhel dinga katahsan lou chu. Ahivang adih chet kalunggel a um chet kaseipeh chu. Kum 100 masanga thil kibol khel jong tuni chan gei a kisumil thei nailou, ngaidamna hinkho mong mong a kihing theilou. Jesu Christa vang chun cross a hi ngaidamna hi aphon ahitai. Nang le kei ichonsetna igillouna ho jouse Pathen in kangaidam tai tia ngaidamna aphon thu khat hile, nang le kei khat le khat ikingaidamna ding jong hi, hiche cross a chu Jesu Christa hin aphon tha chu. Namelmateu ngailouvin, nangho khat le khat kingailouvin, nangho khat bolkhel khat in ngaidam in ti hi. Athua asei tho maimai lou. Hiche lai practical tah Jesu Christa cross chunga aphondoh ahi. Hijeh a chu tu jingkah phat a isei nom u chu, Jesu Christan cross chunga hiche ngaidamna aphon hi nang le kei in itobanga ihinkhoa hi apply ibolna am? Ajole Pathen in eingaidam e ti jong kihena, Pathen cha jong kahi ti, ahivanga sopi ho ngailu theilou, ahiloule sopi ho suhkhel ngaidam theilou nahi khah le tu jingkah phat a Jesu Christa cross chu navet thah kit ngai. Jesu Christa vang chun cross chunga chu chonset jouse angaidam a, angaidam jing go hilou, Bible in itobanga asei a Pathen mi ngaidamna hi. Achonsetnau chu sim le mal akigamlat banga hi amaho toh kakikahsah ahi ti chu. Chonset angaidam dan chu na, athupi dan chu. Sandup jeju jongle buh bang banga kabansah ahi, ati kit chu. Achonsetnau hi khatvei jeng chang kageldoh kit talou ding ahi, ati top jeng chu, ngaidamna thupi dan chu. Hiche chu Jesu Christa cross ahi sopite ho. Pathen vang chun nang le kei chonsetna vang chu geldoh kit talou ding, hetdoh kit talou ding, seidoh kit talou dinga eingaidam ahi. Ahile nang le kei in isopi chunga ngaidamna ipeh pa hi itobang ngaidamna ham? Ngaito kham pha kasa ahi. Khatvei nivei kingaidam, akit teng leh hung bolkhel kit le, hiche lai jong chu kana ngaidam, hiche lai jong chu kana ngaidam, hitia neibol a imacha kasei lou, kana ngaidam, hitia na um a kana ngaidam. Tuchung vang na ngaidam taponge, ti chu alhangpi khat chu. Ingaidam vanga chu khatcha chu kihaimil lou chu. Ingaidam dan jong kihe, asuhkhel jong kihe nalai, abol jouse jong kihe nalai, iumchan jouse jong kigeldoh nalai. Hiche chu mihem ngaidam dan chu. Ingaidam vang uva chu kisumil lou hi. Forgive but forget, remember chu. Amavang Pathen in nang le kei chonsetna ngaidamna vang chu forgive and forget ahi. Angaidam toh lhon a chu chonse lou banga nahin mu top jing. Tu jenga nang le kei chu chonsetna bei ihi loupi. Ahivanga Pathen mi ngaidamna chun nachonsetna ho jouse namupeh talou jeh a chu nang chu chonpha nahi jeng chu. Nabolkhel lou hi naisai lou, kabolkhel lou hi naisai lou. Ahivanga chonsetna ahung vetpeh talou jeh a chu mi chonpha nahi jeng. Hiche chu Pathen mi ngaidamna ahi sopite. Ahile tu jingkah phat na hi chu, hiche cross ve a, hiche cross a kona Christa huhhingna chang ho chun itobanga, hiche ngaidamna thudol hi itobanga ihinkho uva hi imanchah uvam? Cross a Jesu Christan ngaidamna aphondoh thu hi tu jingkah phat na hi nang le kei hinkhoa itobanga apply ibolna uvam? Jesu Christa vang chun mihem ho jouse chonsetna ngaidam jing go hilouvin, nang le kei khat le khat kingaidamna diu pa thu jong chu cross chunga aphondoh sa ahitai. Akhuti le tu jingkah phat na hi nang le kei in khat le khat kingaidamna hinkho hi iman hinam, iman thei hinam ti pa hi ikingaito diu hi nop um isah uvin ahi. Anina dinga chun, Luke bung 23 chang 43 na hi isimnau chu ve kit leu hen. Tahbeh a kaseipeh nahi. Tunia gam loupia keima toh ilhonkhom ding ahi. Hiche hi cross a khetbeh a um ahin, ajet avei a jong midang khetbeh, mi ni khetbeh a um ahi, ti chu kichehtah mai a Bible a imu chu ahi. Ahinla ajet lampanga chu koi u hi a, avei lampanga chu koi ham ti vang hi Bible a kichehtah kisun kit lou ahi jeh chun tradition hon ajat jat asei uvin ahi. Chuteng le hiche a gucha misop teni, michon tolthat teni, ajet lam le avei lama khetbeh a um teni hi, amin ipi ham, koi ham ti jong chu kichehtah het hi kit lou ahi. Ahinla tradition jat jat chun asei u chu gah ve leu hen. Apocrypha iti ding ham. Eihon Apocrypha ipom pouvin. Tua Roman Catholic lam ho hin Apocrypha ti hi apom uvin. Apocrypha version a chun Gestas toh Demas ahi, ati ne. Gesta toh Demas. Gesta chu avei lama kikhen beh pa chu ahin, Demas chu ajet lama kikhen beh pa ahi, ati. Ahinla Aramaic Gospel a chun Didymachus, Dumachus kiti toh Titus ahi, ati kit in ahi. Hiche Aramaic version a tradition a chun, chule tradition in asei chun, Dumachus kiti hi Jesu Christa taitom pa chu ahi, avei lama um pa ahi, akitin. Titus kiti pa hi, Titus kiti pa hi ahile, ajet lama um pa. Hiche pa koma hi, tunia hi nang toh Paradise a i umkhom ding ahi, ati ahi ti pa chu tamtah in asei kit u chu ahin ahi. Hiche tradition a hin nasim kha uva ahile, tradition hi ngai, khatvei vei teng le Bible ahilou vanga, kitoh, Bible toh, ijakai toh kitoh a tradition hung kibol ahi jeh chun ngainom umtah jong ahi. Adeh in hiche Titus thusim hi akisutna kana sim khah na chun, Jesu Christa Herod in tha dinga ahung pen a, Herod in tha dinga ahol lai a khu, Egypt gam a ajam lai tah khun, jan khang kim a hi, hiche Tita te holoi gang group hi toh kimuto u ahi, ati uvin ahi. Amahon Egypt gam lampi ajot lai uva hi, amaho loi hi gang group ahiuvin, highway lah dung, lampi lah dunga mi jan dunga vahle ho hi ana som uva, mi jong tamtah ana tha, tolthat jong hiu ahi ti pa chu kimu ahi. Hiche jan a chun Jesu Christa, Joseph le Mariam chu, Mariam gaiha, Mariam chun naosen chu apuiya Joseph toh Egypt gam jona ache lai uva chun, hiche Titus ho hi toh aga kimu uvin. Aloi ho chun sana begomor jat jat hiche miching mithem hon aga peh ho, thilpeh jat jat amu ho, chutoh hung ahi jeh chun, aloi ho chun, la apeh ding, ahilouleh amaho jong chu engbol ding ti pa chu agot ahi, ati. Ahinla hiche muna chu Tita hin ana huhdoh ahi, akiti in ahi. Hiche chu Bible a um ahipoi, thusim bu a kisun kahin sei ahi na. Ahipi chu hita jongle hiche lai muna chu Tita hen lang, Dumak hen lang ipi hita jongle, ajet lama kikhen ham, avei lama kikhen beh pa ham koma vang chu kisei ahi ti chu Bible a kicheh tah mai mu ding um chu. Hiche asei chu tuni nikho a hi, nangma gamlou, nang toh kei hi gamloupi a i umkhom ding ahi ti chu. Hiche langkhat a i ngaito ahile, seidan khat a, gel khat a i gel ahile, hiche hi a word of promise, promise kitepna khat hi chu. Akitepna chu ipi ham itile, koi hijongle Jesu Christa min a kisahna, huhhingpu a kisahna ahile, gamloupi a che ding ahi, gamloupi a ka umpi ding ahi, Christa kom um ding ahi ti pa chu aphondohna, ahilouleh a promise khat hi chu. Chuteng le anina chun, mi athi teng le hin, direct nga vangam che ahi tina hi chu. Roman Catholic ho a hin, purgatory kiti khat hi aum in. Hiche purgatory chu ipi ham itile, mi athi teng le, mi chonpha hen lang, mi chonse hijongle, mi athi teng le, kichollohna mun khat hi um a. Hiche muna chu mithi ho lhagao umkhom ahi, ati. Ahile hiche mithi ho lhagao umkhom ho chu, leiset a adamna lai mi hon ataopi uva ahile hiche muna chu alung u akikhel thei ahile, loi khat chu thutan nikho teng le vangam a che ding loi um, gotmun a che ding loi um e ati u chu. Hiche jeh a hi mi, lhan muna taopi kiti ho, kum khat le khat vei ga tao ho jong khu, mithi ho lhagao a dinga tao tao nalai. Ahinla eihon i Bible uva imu chu ipi ham itile, mihem khat chu athi teng le, direct nga thina minute ham second ham a chu, direct nga Pathen koma che ahi. Atonsot mun ajot ahi. Lungthim kiheina phat umtalou, kisih a, kisemthah kit theina ding phat umtalou ahi ti pa chu Bible a hung kichen tah mai imu chu. Luke bung 16 chang 19 na lam khu veleu chun, mihaopa le Lazarus thu jong namu ding u ahi. Mihaopa chu ahung thi tan ahile, gotmun a um tai kiti chu la. Lazarus jong ahung thi tan le pa Abraham henga um e kiti chu la. Nikhat nini jouva che hilou, chomkhat jouva che hilou. Tulai in eiho lah jong hin, mithi ho lhagao hi vah lele ham tia ngaidan neilou jong kium thimthim kit tan. Masanga pu le pa te vang chun, mithi ho lhagao hi tia hi vah lele a, mi ijat ham jong hi agakhol lele nalai dan a ana gel nau phat jong chan um in ahi. Buddhist te khun, ni sagi leiset a hin aum nalai atiu chu. Iti jong agahet nom jong chu kahe deh pon. Lhagao muthei la kium lou ahivang, nikhat aum e, nini aum e, ni sagi aum e ti jeng thei jong chu lungdon um tah chu. Amahon asei u chu ipi ham itile, anikhat ni le a inkote hiche tobang ho agavil nom jin, anini ni le hilam a chun achen, hiche chu abol in, ni sagi sung chu hitia kivel lele nalai u ahi ati. Eiho lah jong hin, hiche ho tahsan jong hi um ding ham ti jong hi kaginmo thimthim khat e. Masangin kum ijat ham masanga chun, Rengkai a, well a mi ahung thi a chun, lhagao alang e kiti chu. Hiche a asei u chu, mi sagi ham khat, tam khat chu na thi chu. Sagi ho chu, amu ho chun akikoi uvin, mi intin a avah lele uve tiu chu. Amaho lhagao hi dinga direct a seilou jong chu kium da lou chu. Ahivanga Bible a imu chu ipi ham itile, leiset a lhagao gilou, chonset, lhagao gilou, Satan natohna thil tamtah chu um ahi na chu. Ahivanga Pathen thun nelgol louva eihil chet u chu ipi ham itile, mihem khat chu athi teng le direct a vangam che ahi ti chu, hiche lai pa chunga jong hi kimu. Hichea Jesu Christa in asei nom chu, cross a khetbeh nahi, nathi thi teng chule, tunia hi nathi ahile, tunia hi keitoh Paradise mun a chu i umkhom ding ahi atile, athi thi a chu Paradise mun ajot ding tina ahi chu. Hiche thu, hiche hi Pathen tahsan, Pathen chate ho dinga kipana thupha chu. Chule tamtah in huhhing a ichan theina ding pa hi thilpha bol jeh ham, ipi ham kaga bol jeh ham a huhhing a chang ding dan a kitahsanna pa hi kinei chu. Nahung kikhop hoi teng le example a chun. Nahung kikhop hoi a tholom nahung pe a lhagao a nahung lhim teng le rapture um jong le vangam kai dinga nakiginchat chu na. Hilou ham na. Amavang, kikhom jong nakikhop ngap chat lou, natao jong le natui thei behseh talou, hiche phat laitah khun rapture um le, vangam kakai nadi o, kakai hih di o, kakai hih kha di o nati chu. Hiche tobang lunggel ngaitona nanei chu ipi jeh ham? Thilpha nabol ham? Ahilouleh itobang ham khat thilpha nagabol pa chu, hiche jeh a chu huhhing a um dinga kingaitona naneina hi chu. Phondohna hi chu. Tuin ahi nangman thilpha nagabol jeh a huhhing a chang ding nahilou ahi. Houin nahung kikhop jeh a huhhing a chang ding nahilou ahi. Ahilouleh, soma khat hoitah napeh jeh a huhhing a chang ding nahipoi. Thilpha nagabol tam jeh a huhhing nahina ding thu umlou ahi. Hiche jouse chu huhhingna thudol toh kiconnect lou chu. Amavang min Jesu Christa huhhingpa kisan teng le, huhhingna peh a um teng chule, amaho bou chu huhhing a um e chu, thilpha abol bol lou jeh hilou. Amavang mi huhhing chang ho, Jesu Christa huhhingpu a kisan ho chun, thilse abol ngailou, thilpha abol jeh uva chu. Tunia nang jong houin nahung kikhop, soma khat jong napeh, thilpha jong nabol joh chu. Ahivang hiche ho jeh a chu huhhingna mihem chang ngailou ahi. Hiche pa jong hi veleu chun, houin a kakikhopna ding man jong umlou, soma khat a kapehna ding man jong umlou, mi chunga thilpha kabolna ding man jong umlou, imacha phatna nei talou chu. Abol thei sun chu cross a kikhen beh hi jing. Hiche jeh a Jesu Christa koma, Pakai nagam nalhun tengle kei jong neihemil hih in, neigeldoh in ati a tao ahi na, ti chu kimu thei chu. Ahijeng vanga chu Jesu Christan apetpetna chu, ama hi van gam a um ding ahi, ama hi kei toh Paradise a kaumkhom ding ahi ti chu declare abol jeng chu. Nang hi aum thei nahi nate, aum thei nahi hih de o ti hilou chu. Tuni a hi nang toh Paradise a umkhom ding ahi, ati top jeng chu. Declare kibol chu. Hiche Pathen chate ihamphatnau ahi. Tu jingkah phan. Hamphatna thupi tah hi tunia hi Christa in cross a kona ahin phondoh ahi. Hiche chu ipi ham itile, thilpha bol jeh a huhhingna hilou. Ahilouleh soma khat pe jeh a huhhingna hilou. Chonphat jeh a huhhingna hilou. Jesu Christa ngailutna jeh a huhhingna. Hiche thupha chu tunia hi Jesu Christan cross chunga chu ahin phondoh ahi. Declare abol ahi na. Hijeh chun hiche hi hamphat um mama, Pathen chate dinga hamphat um mama ahi. Athumna dinga chun, hung sot thim tan, athumna dinga chun, John bung 19na chang 26na chu vekit nati. John bung 19na chang 26na. Chang 26 chun, numei ven nachapa chu. Chang 27na chu, chule aseijui jah a chun ven nanu. Athumna aseidoh chu ipi ham itile, numei ven nachapa. Chapa ven nanu. Hiche hi thucheng thum, ahilouleh saying sagi lah a athumna, thusei sagi, thumna chu ahung hin ahi. Jesu Christa cross a khetbeh a um ahin, janlhah in jong ichan ham in asei tauvin. Matsa um a kona hi seijui ho hi jammang gam u ahi. Peter vang chun galkang a ajui, seijui dang ho jouse jammang ahi. Mark dede chun apon a amat u khat tou ham, apon sandup sil jong chu adalha a sagoh keu a jammang jeng ahi ti Mark sutna khu kisei. Ahinla ngailut Johan, Jesu Christa sopi ti ding hitante. Joseph le Mary chapa Johan. Ama vang hin chu mun jouse a hi ana jui chu. Thempu pipu Anna te holoi masanga dinsa um laiya jong, kot jat chom chom a Pilat te holoi masang jenga jong chu, hiche Johan, ngailut Johan hin ana jui jing ahi. Cross a puna Calvary lhang lama jot lai jong hiche Johan hin ana jui ahi. Chubana numei ho kiti chu. Alhangpia Bible in asei ho hi Miriam. Miriam hi Mariam Magdalene ajat jat aumin, Miriam jat jat aumin. Amaho hi loi khat thilha ana nopi ho loi, loi khat, ajon pet tah kimana, Jesu Christan angaidam ho loi, hiche tobang ho loi. Ahilouleh, Simon miphapa ina thao ganu ho loi chu Miriam ho hiu chu. Miriam hi tamtah pi aumin. Amaho loise jong hin Jesu Christa chu cross a kikhetbehna chana chu ajui ahi ti Bible a kicheh tah mai akimu. Hichea umdan ding chu ivet na hile, Jesu Christa cross a khetbeh a um a, hahsatah maiya gim athoh laiya chu nupi ho hin akau hitei ding dan chu. Johan jeng jong hin akapi tei dinga tahsan um ahi. Lhisuh tei dinga tahsan um ahi. Ahinla cross punga kona chu Jesu Christan ama ngailu ho, ama dinga thoh gima ahilouleh, ama thohna lhasetpi ho chu agah vena, athusei hi gah ve leu chun, numei ven nachapa, chapa ven nanu. Hichea Jesu Christan asei nom chu, keima cross a kathoh gimna hi, nei lainatpi hih un, kapi hih un, lhasetpi hih un, hiche sanga chun nangho khat le khat kivekol jouvin ati chu. Eiho hin Christa thohna hi kilainatpi a, isopinu ham, isopipa ham thohna ija kisep lou chu. Hiche chu Jesu Christa deidan hilou. Mihon akao a alhasetpiu chu kipapi mama le kilom ahi. Ahinla hiche sanga akipana jo chu ipi ham itile, Jesu Christa akapi sang uva kipana jo chu, Johan in anu avetkol ding, anun achapa avetkol ding chu Pathen dei jo chu. Ningkum lama Korea kaga che a chun, Korea te hin Pathen a-oi dan u hi jat chom jep ham kati hel in. Amahon aseiu chu, sopi hoitah a athi ding lai, mihem khat athi ding lai vetkol chu Pathen thu toh kitoh chet ahi ati chu. Tua cancer patient ho avetkol nau khat um intin. Che jong kaga che uvin kaga vet u chu. Thupi mong mong kasa. Doctor hon hospital a hin jen uva amavang hi akidoi mong mong tapoi, ama hi thi ding mong mong ahitai tia confirm abol ho khu. Hiche hospital a chu hospice ati uvin tin. Hospice hospital ati uva hiche a chu avetkol u chu. Avetkol dan a chu damdoi a hung avetkol thou u, doctor jong um thou, ahivanga atamjo chu counselor hiu chu. La asahpi uva, Pathen thu ahil uva, ataopi uva, la asahpi uva, kipah tah a thi soh chu. Houin anei un tin, ahouin u jong chu agimnei dan chu. A church member ho chu, 100 lah a 95 lah vel church member ho chu oxygen toh wheelchair a hung kitol uva, houin hung kikhom. Mi vang chu atam lom lom beh pon, mi 100 200 khel jong hilou maithei. Houin jong eiho houin ti vel bep beh ahi. Wheelchair a hung u chu, kamu chu katimul tho. Amaho chun oxygen ho chu kitoh uva, la asah teng le, hitia hi akhut ajah uva, Pathen athangvah uva, kipah tah mai la asah u chu. Hichea doctor pa chun, i mihem chanpi khat, theichang suh a, jen a vetkol kiti chu, Pathen thu toh kitoh chet, Pathen natohna loupi tah ahi, ati chu. Kalungthim akhoi mama jing. Eiho chu mihem khat le khat, sopi u le nao kingailutna ham ahilouleh, khat le khat ga kingailutna, ga kijentona pa chu kihabol behseh lou ahivanga, Pathen la kangailui kiti veve. Tunia hiche tobang hinkho chu iman khah uva le, Jesu Christa in cross muna chu, Jesu Christa ikapi uva, ilhasetpiu sanga, eiho dinga ikikah uva, isopite dinga ikah uva, eiho ikingailut uva, isopite ho ingailut thuh diu pa chu Jesu Christa in cross a hi aphondoh ahi. Hijeh chun tu jingkah phat hin, numei ven nachapa, chapa ven nanu, chanu ven napa, pa ven nachanu. Hiche chu Pathen thu ahi. Tunin cross a Jesu Christa thohna ilainatpi mama u hite. Ikapiu jongle akhoh poi. Ahinla Jesu Christan agelkhoh chu mihem ho ahi. Ajo Pathen vahchoi lai ingai jing jong chu ngaito leu chun, cross a khetbeh a um lai jong chun alungthim a ka um jing e ti chu la. Hiche chu mihem nang le kei ingailutna hi chu. Gim genthei hahsa thoh lai jong chun, agim thoh aboipi loupi, cross a khetbeh a um jong chu aboipi loupi, ana tenga sun ho jong aboipi loupi, ahilouleh ataitom ho jong aboipi loupi, aboipi pen chu nang le kei chu. Tunia Pathen in aboipi pen nang le kei in iboipi ding chu nang le kei mama ahi na. Tuni hin Jesu Christan aphondoh thu hi nangin itobanga nahinkhoa apply nabol hinam sopite ho? Hiche thil thum a hin kiteu hite kati tu jingkah phat hin na. Ngaidamna thu loupi tah mai cross a phondoh a um ahi. Nang le kei in hiche ngaidamna chu ihinkho uva itobanga imanchah nauvam? Chuteng le huhhingna loupi tah mai, kipana thupha loupi tah mai phondoh a um ahi. Hiche kipana thupha, huhhingna loupi tah mai chu nang le kei in ichan hinam? Athumna chu, mihem ho khat le khat kivetkol a, nun cha vetkol ding, chan nu avetkol ding. Hiche chu Pathen thu ahi, hiche chu cross a phondoh a um ahi. Nang le kei in itobanga imanchah na am? Hiche thil thum, tena thum ahin, tu jingkah phat in houbung mi ho jouse, eiho mimal cheh kiteu te kati ahi na. Tunin Jesu Christa cross a thah in vekit u hitin, hiche thil thum hi, Jesu Christan cross a aphondoh thum hi vethah kit u hite ihinkho uva hin. Akhuti lou vaile cross a khet, Jesu Christa thuphondoh hi eiho dinga panna bei kei hiding dan ahi. Ihinkho uva ipohdoh thei lou leu na. Hijeh chun thil thum a hin kiteu hite ti hi tu jingkah phat a isei nom pipen u ahi. Pathen in athutheng isimna ho, thei khamkham a iseina ho, ibon uva dingin phatthei bohpeh tauhen. Kipa e.